Vaai ou vaegi le aka i tua i o. O le a lau mea la e fai i tua i o? Sau e vale i le vao e le tau vetiva e a. Vetiva? Le uso vai. Oi, le uso vai. Uso vai. Sa fefe la nga iloa ia maua ai le uso. O i le ia mo au sa Fiona. Ah, oh. Le ko e se pe ola le. Vetiva a ko vao povi le pui tong seti. Ai. Te va kua ua sese la le mea ua ou sau ou muamua mai o lea ua muamua ou kau mai ia oe le matua e le manu. Soli, o le kogā vao le mea lea na e makamaka ai. O le vetiva, o la e ola i tua i o le aiga o Muaausa. Le mea lea na aumai ai le vao, ua faalogo fai mai o le vao e aumai mai Fiti. Aumai loa kokoe, o le kogā vao le mea sa fai, le kogā kalo a le aiga lea ke nofonofo ai nei. Faasinoga ia fai mai na lou afe mai totonu. E kau loa le vetiva. Soli, ua sao lou vave maua mai o oe Soli. E o le se manu ke alu ma le vao e leai ma se aoga. Soli, o le vao lele, o le vao povi, o le kogā vao o le meli e le sasa e kākou. Oi, lona uiga ese le vao povi ese. E kai foliga faapena le vetiva. Vaivai moegalo. E, e. Te ngā uma la, te pei o le moegalo le vao. Leaga la e alu i laloga. O le a lona aoga lea alii? Fai mai o le vao, taofi ai le kafe o palapala, palapala kafia, ma se nofoaga foi na le mauga. Ia taofi ai foi nofoaga lolovai. Lea la na ou sau ia Muausa, ke fia malamalama atili i le vao, se ave ai nai au vao. O le mea foi lea na e sau ai. Ua sao la lou sau. O le ke Muausa i lou alu e le faanoia le vao lea, ae alu atu e le sese le vao lea. O e sao ai le tala foi ngale. Ai sau tatou e o. Ai sese le tuuga mauga e te tagi. O le tatou lou malamalama i le vao lona uiga o le kuko le mea na. Pe ke lo ma o miri sika mo pana. Faasino mai le faiga o le kuko. Se i kuko le vetiva po o le a. Aga o le mea nga mele mea nau i faasino mai la i. Faasino mai i ke sau ia Muausa. Tau. Tau. Ala. Kele mai au kala. Faatalofa atu le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei afiafi se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ai Malili pei ona maua e le tatou polokalame. Ia le vao ua faaigoaina o le leuso vai po o le vetiva i lona igoa sa faaigoaina ai. Ia aemaise o le vao ua tele ina faaaogaina e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i nisi o latou poloketi e taofia ai le palapala tafia nofoaga lolovaia. Maua le laolao o le tatou polokalame e asia ai sa faatoa le faga, o i sa faafailele ai le vao. Ia aemaise sa galueaiina e tuaa o le afioga ia Muaausa Fiona Talouli, o ia lea sa feagai ma le tauatinaeina o le vao lenei. Ua avea ma se tasi o atinae e le gata ina taua ua faaaogaina e Matagaluega, ae sili ona taua i nisi o poloketi tetele a le Malo, aua lona faamoemoe o le taofia o le palapala tafia. Ae usi mai lau maimoa i se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili i se faatalatalanoaga mai Afioga Talouli, ia aemaise o le faaaogaina o le vetiva. Usi mai le maimoa. O suiga ogaoga o le tau, o se tulaga o lo o ua matuā aafia ai atumotu o le Pasefika, e aofia ai ma si o tatou atunuu. E le gata ua aafia ai ona o lologa ma tafega, a ua sili ona aafia ina ua oooo ona aafiaga i le soloia ma le tafia o le palapala pe a oo i vaitau o timuga mamafa ma le vaitau o matagi malolosi. Ua tele foi ina aafia le mamalu o le atunuu o lo o tulata i vaitafe ma nisi o lo o alaala i nofoaga vailoloa. O se tasi lenei o faafitauli sa tausaili sona fesoasoani ma se vaifofo e mafai ona tali atu ai le mamalu o le atunuu i nei aafiaga ogaoga e afua i suiga o le tau ua i ai lenei vaitau o le soifuaga. Peitai o lea ua faamaonia e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga le taua o le vao ua taua o le vetiva, po o le vao lea ua faaigoaina nei i le leuso vai e pei ona faaaogaina ai i le tele o poloketi a le Malo i nofoaga tulata i le vaitafe ma nofoaga lolovaia, e pei ona tauala atu i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O le taua lea o lenei vaega o le tatou polokalame, se i maimoa ma silasila ai lo tatou atunuu i le amataga ma le ofi mai o lenei foi vao, ua avea ma fofo o aafiaga o le eleele tafia ma nofoaga lolovaia. O le tuaa po o le tamā o le tinā o le afioga ia Muaau Sa Fiona Talouli, o ia lea sa mua'i faafaileleina lenei vao i le afioaga o Safaatoa i Lefaga, ma faagasolo ai ona suesuega i nisi o aga e mafai ona faaaoga tatau i ai lenei foi ituaiga vao. O le amataga o le o le laau, o sa faafailele mai e lou grandfather i le matou fanua i i Lefaga. Ia, o le mafuaaga sa avatu ai le laau i se i trial i luma ae o pe se i tau fai suesuega foi lea i i lona aoga agai i suiga o le tau. Ona o luma la i le fanua lea o matou i i Safatoa Lefaga, e tele ina tafia, e leai ma se mea e toto e ola ai. Ia o le isi o vaega sa sa test pe aoga i lana lafumanu. Ia, na toto ai le iga o le o le vao. E le i ano tele lava la i ai e faalauiloa ona e pei e le i amata ona fai ai ni suesuega i lena taimi i le vaitau lea o se mea o le o le 99 2000. Faatoa mafai ona ou ina ua maliu atu lou grandfather, a ua vaaia loa suiga o le laau, ua mafai ona na ola meatoto i le vaega lea sa tafia, ua le o toe tafia foi. Ia, ma vaaia foi, e aai ai ia ia povi, mo povi foi ia e avatu noanoa ai i le vaega lea, ia e faaaoga e povi. Ia, ona ou aumai ai loa lea i luga o le laau e fai lona suesuega e le vaega lea o le MNRE ma le SROS i le vaitau lea o le mai lena taimi atoa agai i le vaitau lea o le 2010. O i ina faatoa mafai ai ona fai suesuega o le laau, ia ma iloa ai loa ma faamautu ai le aoga o le laau i le 2012 2013. Ia, sa matou feutagai lava la ma si vaega lea na faia ia suesuega ma vaega faapena. Talosaga foi laia lea i ai i se poloketi e mafai ona faalauiloa atili ai ia le ia le laau, aemaise lava la i lona itu lea o le aoga i e tetee atu i suiga o le tau. Ia o lea la sa faaaoga ai loa e le Ofisa o Punaoa ma Siosiomaga e faataitai i alavai o Fagalii, Fagalii Tai. Ia o le afioga foi ia Tuisugaletaua, Sofara Aveau, ia na afio atu lava Tuisuga e silasila i le vaega lea o lo o toto ai le laau pe faapena foi i le nursery. Na afio mai lava Tuisuga ma ia faamaonia ai o le laau tonu lava lea o lea sa ia talosagaina mo poloketi lea aua le ia tua ane o Fagalii i Vaitafe. Ia o na la sa ave ai loa e le siosiomaga ma toto ai loa i ina ia le ia le laau ma iloa ai loa ia le aoga o le laau e oo mai i le aso. Ia, o se taimi foi molimauina ia ia le tulaga o le laau o lo o ola i ina, ia ua matuai tele lava le suiga ma le aoga i lea vaega o le atunuu. O le vetiva na aumai e le tuagane o le tinā o Muaau Sa mai Fiti, ma le faamoemoe e totō ma faaaoga mo le lafumanu papalagi a si ona tuaa sa faatino i Safaatoa Lefaga. Peitai, ua molimauina le tele o le aoga o le vao. Ua le gata mo manupapalagi, ae ua avea ma fofo mo palapala tafia ma nofoaga lolovaia, ona o tafega ma lologa. Pei lava ona taua o le vao e faaigoa o le vetiver, peitai ina ua pasia suesuega a le MNRE ma faamaonia ai le aoga o le vao, ma manatu ai loa le Matagaluega o le a faaigoa le vao i le tuaa o le tinā o Muaau Sa, lea e suafa ia Leuso, faaopoopo i ai ma lona aoga o le taofia o le vai o lo o tafia ai le palapala, ma maua ai le igoa o le vao o le Leuso vai. A o le laau sa aumai, sa aumai mai Fiti. Sa aumai mai Fiti. O lo'u, o lo'u uncle, sa sau ma le laau. Na aumai loa laia lea e i ai vaega sa faapea ona na toto ai le laau o o i le matufanua lea e ola ai nei. Ia ae sa ia faataitaia foi i totonu o le falelaau o le Ofisa o Faatoaga. Ona o le taimi lena sa fai pe i ai se aoga mo atinae o lafumanu. Ae mulimuli ane, e le i faamanuiaina pe na faaolaina ia le laau lea sa i totonu i le vaega lea o le Ofisa o Faatoaga. Na o le pau la le site lea na ola ai le laau. Ia sa matou faapelepeleina lava lea ma toto ma se i tau vaai po o le a se aoga. Ia, e pei o le suesuega lena o lea sa fai ai e le Siosiomaga, ia na o tua ia matou e ola ai le vetiver. Aua o le laau lea sa aumai e lou uncle mai Fiti. Ia, ua i ai foi la le igoa Samoa ua uma ona faamauina foi ma faaigoa ai e le MNRE ia le vao, o le uso vai, ona o le fesootaiga o le faaaogaina o le laau e taofi ai le vai. Lea la ua faaaoga ai ma le igoa o lou grandfather o ia lea sa faamiliina, o le uso. Lea e i ai le igoa Samoa lena lea ua faamauina ai e le Siosiomaga o le uso vai le igoa Samoa lea ua ave le vetiver. E ui ua taunuu le moemitiga sa tautiga i ai le tinā iā Muaausa, a o faagasolo le suesuega o le vao i le tele o tausaga. Peitai e le o atoa lona mitamitaga ma lona naunautaiga, maimau e pe ana o soifua mai si ona tuaa. Se i molimau i le taunuuga manuia ua i ai le vao, o le leuso vai po o le vetiver, ua avea ma atinae e tali i mafatiaga o suiga o le tau. Kua ou fiafia ae maimau pe ana faapea le na aumai i luga le suesuega la e soifua le kuiga. But o le taimi e matuai ou fiafia, faafetai foi lava i matua i suesuega ma galuega sa latou faatinoina i la aso ua lea ua mafai ona faaauau pea ma faasoa atu foi le aoga. Ou te faafetai i le avanoa sa mafuta foi i grandparents ma aumai le faasoa i la aso ia galue. Aua e tele lava ia vaega e mafai ona atinae ai. Eseese foi valaauina a le Atua ia i le tagata ma lona ia valaauina. Ia, ou te faafetai i lou grandfather ona o le ola magafagafa foi. Atonu o lea sa ia aumaia le laau e tau fai pe i ai se aoga mo lana pa povi. Ia, a la foi ua aumai toto i le vaega tonu lava lea sa matou mafatia ai, la ua toe ola uma le laau. Taofi le eleele solo, taofi uma le faafitauli lea sa i ai i le fanua. O lau ia la lui i tupulaga lea ua fai mai nei taimi, ua uma atu tuaa ma latou sa asa le vao filifili sa tatou omai ai. Taimi nei o tatou, aua tatou te nofoai, ae sailiili, suesue, ia, pei lava o le agaga lea e fai nei taimi o le Koviti. Lokeloke mea, lokeloke mea, ia, suesue atu po o le a le aoga o lea mea, o le a le aoga o lea mea. Ia, lea la ua oo mai nei taimi, ua matuai tatou mafatia i suiga o le tau, aemaise lava pe a oo mai taimi o timuga. Ia, e ta te vaai foi ma le alofa i le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona feagai ma ia faafitauli. Ia la e nofoai. O le tele o le taimi e oo loa i faaiuga o le masina, ou te tuuina i luga o le Facebook page a le matou togalaau ia po o lau Facebook page foi, ia sales o le vao lea i faaiuga o le masina. Ia, e avatu faalauiloa ma tulaga faapena. E le o faapea la o se isi itu foi a lea ina ia tupea ai pea na o ita ia, aua o le laau e toto loa, ia o le laau a oe. A o le pei o le mea lena lea na taumafai atu ai i le mamalu o le atunuu, lea e i ai ia auala e galulue ai latou ma o e galulue mo le taimi nei, e muliai poloketi ma galuega tetele a le tatou Malo, a o lea e i o tatou lima galuega, galuega e mafai ona tatou faia e puipui ai le tatou siosiomaga. Ia, o le fautuaga, aua le nofoai, aua le paie. Ua e vaai e oo lava i le vao maua ai le tupe. Ia, a o le tagata i le faatamala ma le le mafaufau loloto mo le lumanai ma le saogalemu, ona e tele o nisi foi tagata na faasoa atu i ai i vaega o le laau, ia pei e talie faapea o le vao a. Ia, a fai atu foi la i ai o la ua i ai poloketi ma vaega ia e agai i ai, a. Pe a faapea ua faafaigata mo se funding e mafai ai ona fesoasoani o latou fanua, ia, a avatu foi i ai ia vaegatupe poloketi nei e faatino ai le manaoga la e tagisa atu ai, ia, e aumai foi e faaalu sese, e aumai foi ua le fai ai le vaega lea, a ua ese foi le vaega e fai ai. Faatoa manatua lava le aoga o le mea pe a oo i puapuaga ua oo i taimi o lologa ma taimi faigata, ia faatoa manatua ai loa laia lea faapea, ia sao la e tatau ona toto le vao lea mo le a ma le a. Ia a loa lena, ua tagisa fai mai le Malo e le omai e fai ni taligalu, fai alavai ma mea, a o luma lava o tatou fale, o tatou tuamaota, o lo o, a faapea o lo o vaia, ia lea, o le fofo lea mo lenei taimi. Tau ina talitali atu ai galuega tetele ma poloketi tetele a le Malo. A fua i le umi o faagasolo suesuega o le vao, e le o se taimi puupuu sa faatino ai. Sa faitau tausaga ma masina ma aso. Faatoa tali mai le naunautaiga sa tulituli aupū e Muaau Sa. Peitai, E ui i lea taimi umi sa faagasolo ai taumafaiga ma suesuega, e le i vaivai ai le tuitui ma le filiga o lenei foi tinā. Se i saili lava le taua o le vao sa tautiga ai si ona tuaa. E le i i ai se faamoemoe faapea ua ou fiu gofie pe ou te fati, aua o feutagaiga ma ofisa nei, ia, la lea ua faafofoga mai e le tasi se tausaga. E fiu foi faatali. Ae ou te le i faapea sa ou fiu ai pe na i ai se lagona e fati loa, a, leai. Ona o lou naunautaiga, ia i ai se sao o tatou lava ia tagata i le faafitauli lea e i ai suiga o le tau. O lota ia foi lena lagona ona o le atinae lea ta te faia, e le gata na o le vao, a o lea foi e fai isi au laau eseese ia, a. Ia, a faapea la e oo mai pea suiga nei o le tau iā tatou, ae na o le tatou nofoai e leai se fofo e faia i ai, ia ua mala atoa. Ae ua uma, ua tau silafia foi o galuega faapenei ma faatamilosaga o faatatalanoaga o nei vaega uma, ia e le, e tele tausaga e alu ai. E uma ae ua fiu le isi tagata. Ia ae le i ai se lagona faapena, ona o lea ou te mafaufau, e na o matou, e na o le matou aiga lea e i ai le laau. E pei o le isi foi lena mea sa faamalosiau mai pea ia au, ou te alu pea e faaauau suesuega ma suesue atili pea po o fea le mea, po o le a le taunuuga e oo i ai. Ia e le muta ai auala a le alii, afai e tapunia mai le faitotoa i le isi lea vaega, ia o lo o matala mai i le isi vaega. Pei foi la ona ou faasoa atu ai i si au uo lea o Vaimasenuu, ia, e fesoasoani mai foi ma faasoa mai foi, ona o lona ia foi alii, ia, e manumanu foi ma puipui i tatou siosiomaga. Tusa pei o vaega uma na faamalosiau mai ai pea, ona o lea ou te talanoa i tagata sao lava e le mafai ona aumai ai le faamalosiau ma le faasoa. Pei o le itu lena e faasoa mai ma faamalosi mai le isi tina i le atinae foi a le isi tina e fai. O tatou faapena ona fai. Ina ua maea nisi o poloketi a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, sa faaaoga i ai le vao lenei. Na manatu ai loa le tinā ia Muaausa se i amata loa ona uunai malosi le maketiina o le leuso vai i le mamalu o le atunuu o lo o moomia lea vao mo le taofia o le eleele solo ma nofoaga lolovaia. O lea na apa ai loa Muaausa ma tapa le fesoasoani a se tasi foi o tinā o se uo mamae, le afioga ia Vaimasenuu Sita Mataeao, la te galulue faapaaga mo le uunaia o le itu tau maketi. O se ata vaaia o le tuutuu tauau o le isi tinā e lagolago ma uunaia atinae a le isi foi tinā. O le ala na ala ai na fai lenei foi faiga paaga, ua leva ona ma mafuta ma le afioga foi ia Muaausa, aua sa faigaluega foi ia te au, a o i ai lau company o le tourism lea o le Polynesian Explorer. Ma o lau company na atinae mai le 1994, o le auga lava latou o le Polynesian Explorer, o le maketiina o tagata tafafao mai i le. Ae na lelei lava la le a foi nei le ia le i le aluga o le kamupani, ia ae ona o le Koviti, o lea la ua tele lava o lou taimi ua fesoasoani i tinā foi ma i tinā lava o Samoa i faiga o latou pisinisi leaga ua leva ona fai pisinisi. Pei la o le mea la lena lea ua na apa mai ai foi Muaausa i sau fesoasoani ia te ia aua ua gailoa le ia le lau au matafaioi ona o lau experience mai le totonu o lau pisinisi la lea o le Polynesian Explorer, o le marketing. Aua a le lelei le marketing o le maketiina o sau pisinisi, ia e le ola le pisinisi. So pei la o le mea la lea lea ua ou i ai nei i le a foi nei tau galulue faatasi ma Muaausa, ona o le faalauiloaina foi o lana ia foi taumafaiga mo le atinaeina o lenei lenei laau, aua o le lelei ia po o le aoga ia o le laau mo le tatou laufanua, aemaise lava ona ua aafia i aemaise lava i le tau lea ua i ai nei, i le erosion po o le ua aia uma ona o le omai o mea o lolovai e le gata i vaitafe ae faapena foi i matafaga. Pei o le mea la lena lea ua o lenei paaga, o le faiga paaga i luga o se faigauo, ia ma le mea la lea o le fia fesoasoani o le isi tinā i le isi tinā, aemaise lava i le mea tau pisinisi, aua a lelei ia ni sales po o le maketiina o lau pisinisi, ia e le ola, e le ola foi le aiga, tautua ai i le ekalesia faapea le nuu, ia aemaise lou aiga. I le silasila lava ia faamaketi a le Afioga ia Vaimasenuu, o se vao e tele lona taua mo le siosiomaga, aemaise lava i le taofia o le eleele tafia ona o tafega, aemaise o suiga ogaoga o le tau ua i ai aafiaga ma suiga e oo mai i le taimi nei. O le a faapea e te iloa lelei ia ia po o a ni faafitauli o feagai ma tagata, o le a la lau tali i ai, o le a sau solution po o sau tali i ai i le i le e fai ai le e foi nei e tali ai le faafitauli ia e nonofo ma tatou tagata. O le tele la o le faafitauli lea ua i ai nei ia tagata i inei i Samoa, ae le gata i Samoa a o atumotu i inei i le Pasefika, ua aia uma latou fanua. Ia lea na tatou vaai i lologa ia na talu ai nei, sau lava le vai, e leai ma se mea e mafai ona taliaina le malosi o le vai. Ma e tele naua ia tatou aiga ua aafia ai talu ai lologa. Ia ae le gata i ina, o le tele o tatou aiga ia e nonofo i matafaga, e nonofo i latalata i le sami, ma ua aia o latou nuu, aia fanua, mea uma, aua ua leai se mea e mafai ona taliaina ai le malosi o le ao po o galu. Ma a faapea la o lea ua mafai ona talatalanoa pea lava pea ma tagata e faataua ai le a foi lenei mea e pei e vaai faatauvaa i ai, ae avefoina, o le matuai lelei lava ona talu ai o le vao e alu i lalo i le 13 agai i le 14 futu ia ona aa. Ae le faapea e alu felefele foi lena, ae alu sao lava i lalo pei o se wall foi lea pe se pei o se mea o la ua matuai ua form up lava e le vao latou ma ona aa ia le wall e mafai ai ona taliaina le aia mai e ni lologavai pe faapea foi la i i le foi nei i le matafaga. So i lau au lava tali o le faatalatalanoa i taimi uma taimi uma, o lea ia i lea foi tamaitai po o lea foi tinā o le atunuu le tali e tali atu ai i mea la e foi nei faafitauli o lea e feagai ma tatou i aso uma aso uma, ona ua leaga ua faaleagaina o tatou fanua. E le na o Muaausa o lo o ofo ai le fesoasoani a le afioga ia Vaimasenuu, talu ona tapunia lana pisinisi ona o le faamai o le Koviti-19. O lo o faasafua lana fesoasoani i nisi o foi o tinā o lo o tau uunaia a latou atinae, e aofia ai ma le atinae o le leuso vai po o le vetiva a le afioga ia Muaausa. O le faamoemoe maualuga ia Vaimasenuu, o lo o finau lava ia ia maua se avanoa e mafai ona faipaaga ai ma nisi o Matagaluega a le Malo o lo o moomia le leuso vai mo a latou poloketi, aemaise lava ua lava ma totoe le vao ua i ai nei i le atinae a le afioga ia Muaausa mo le sapalaiina o manaoga a nisi o Matagaluega pe afai ae fai paaga ma lenei tinā faipisinisi. O lo o fautuaina ma uunaia e le afioga ia Vaimasenuu i lana pitolaau faamaketi le taua o le taimi lenei e tatau ona faatino ai lea vaifofo mo le taofia o le eleele solo ma le taofia o nofoaga lolovaia. E a foi nei pei o le pei o se mea e e pei a tatou tuu tiai i ai, e o se mea e tatau ona tatou vaai nei i ai i le taimi nei ia tatau loa ona fai, ona ua matuai sui lava ia auga o le o le o le tau. Ma e a faapea e tou te nofonofo ai pea ma le faia foi lenei le totoina o le vao i luga o o o o a foi nei o autafa o vai ae faapea foi ai i luga o matafaga, e tele lava le aafia iā tatou lava ia ma tatou aiga, aua o lea na uma atu nei ia lologavai. O lau au tilotilo lena i le lumanai, ia vave loa ona fai, vave ona faatino e tatou tagata. O lea ua i ai i inei, i inei i Samoa ia mea e mafai ai ona fai, ae le o manaomia foi nani i le faapea o ni, ni pa simā po o ni, o le vao. E mafai ona toto e o atu na, ma, you know, ia, ia sia foi tinā ma, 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 ma lana aufaigaluega, e mafai ona galulue faatasi ona o le, o le protect ina lava o le tatou lava siosiomaga ma le laufanua o Samoa. O le tau o lo o faatau ai le vao e tasi e tusa ma le $35. O se tau taugofie tele pe a fua i le aoga o le vao o lo o i ai i le taimi nei. Ma o le fautuaga malosi a le Afioga ia Muaausa Fiona Talouli, ia aua le nofoai. Afai o lea ua maua le fofo o le faafitauli o lo o aafia ai lo tatou atunuu ona o suiga o le tau, ua tatau ona saili mai i le leusovai pe afai o aafia i tafega ma lologa ma ua aafia ai laau toto ona o palapala tafia ma eleele solo. Ia, o le fautuaga lava ia mo le mamalu lautele o le atunuu, aua le nofoai. O lo o tele lava ia auala e mafai ona tali ai o tatou faafitauli i taimi faigata aemaise o o tulaga ia i suiga o le tau. Ia ma aua foi tatou te tagisa ai ma tatou nofonofo ma faatalitali se i tuu mai ia ni fesoasoani mai fea ma fea e e fai ai tatou alavai o tou tuamaota ma mea uma, a lea ua i ai, lea ua i ai Samoa ia le fofo o le faafitauli. O le fofo la lea mo tatou lava ia e tatou te faia e tatou. Ia, a o isi mea tetele i tua atu, ia o le pitolaau lena a le Malo, pei o taligalu ma mea na. Aua o le vao lea, e ua uma foi ona fai ai suesuega e aoga mo le mo taligalu i le sami. A, ia, o lea e maua le tali o le faafitauli. O eleele solo uma ma eleele vaia, ia, o le tali lea mo tatou. E momoli atu foi lau faafetai i le Susuga ia Vaimasenuu i fesoasoani mai foi ma ma faaopoopo mai pea ma faamalosiau mai e tusa ai o lenei atinae. Aua e matafaasoa maua, ia e i ai taimi e tau sa'i laitiiti ai foi lava i nai isi o itu e ua leva ona tatau ona oo i ai le faalauiloa o le vao ma le atinae, ia peitai e le o i ai lava se galuega o faia i ai. Ia lea la ua taumafai e avatu faalauiloa i le mamalu o le atunuu. Ia, a manaomia, ia faafesootai mai o lo o i ai matou telefoni, ia ae le gata foi i lea o le Facebook page a le Garden View Landscaping and Pot Plants, ia po o au foi, ia po o Vaimasinuu foi. Aua o le pitolaau lea a le Afioga ia Vaimasinuu o lo o fesoasoani mai ai e faamalosiau mai ai, ia o le faalauiloaina ma le taumafai e saili maketi foi. Ona o le itu lava nei ua ua feagai tele tatou ma suiga o le tau. Ae a tatou faatali la seia omai ia le ia Niu Sila ma nisi atunuu e aumai le fesoasoani i o tatou lima, ia a lea ia tatou fesoasoani. Pei e le sa le mea e tasi sole leaga ma pepa sole. Lo uiga faaleaga mea nga e le toe uma sole. Lea sa maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a le afioga ia Muaausa Fiona Talouli, ia aemaise o le saunoaga foi a Vaimasanusi Tamatau, o ia lea o lo o feagai ma le itu tau maketi aua le auina atu o le vao, ia mo nisi o paaga ma i latou o lo o moomia le vao e faatau atu. Ia ua maimoa foi ma faafofoga ai le tatou atunuu mai lava i le amataga e oo mai lenei taimi, ia lea ua tele ina lauiloa le alu a le vao o le vetiva, ia po o le usovai e pei ona taua ai. Ia ua tele foi lea faasoa. Faafetai foi i le faa-Samoa o le igoa, le usovai. Ia ua mafai ai ona faigofie ona malamalama lo tatou atunuu. Ae o le a fai sina tatou malologa, ia tatou toe taliu mai lea. O lea o le a maimoa lo tatou atunuu, ia i le le gata o le nofoaga na amata faafailele mai ai le vetiva po o le usovao, ia ma le nofoaga lea ua i ai i le taimi nei, ma nisi o poloketi na mafai ona faamautinoa ma molimau i le taua o le usovai e pei ona uunaia e le afioga ia Muausa. Ae soo atu se vaai, ua uma ona fui laau a le tama Muausa lana muamua atu i tua, ae aua ne i alu ese ma le tatou polokalame. Ui, i le toe taliu mai o le tatou polokalame aua le ai malili. Lea o le a maimoa mai le tatou atunuu i le faatinoina o le faamiliga o le vao lea sa talanoa ai. Ua tele le faalogologo tele tatou i instructions la e aumai i le lila o le matuai sese. A lea la e maimoa mai i le faatinoga sao o le totoina o le vao. Ia o le o le faamiliga la lea e faamili ai le laau e ia mautinoa ia susu lelei le palapala le e toto ai. Ia e uma foi la ona toto i lalo, ia ona oti ese loa laia lea o galau ia i luga. Ona e fai foi ma faafitauli i le savili ia le vaega lea o le lau. O le vaega la lea, e le o mafai ona matou faaaogaina i le taimi lenei. Ae ou te iloa le vaega lea o la e manaomia e tatou lafumanu, le galau lea. Ia, i suesuega foi o le vao e iloa ai o le vaega lea e fai ai lau. A silasila foi i le tele o faletalimalo i Fiti, ua i ai foi faletalimalo i inei lea ua vaai ai i le lau lea. E faamago lelei, ona pei laia lea e fili. E ese foi le manaia ma e mautu atu nai lo le lau foi lea Samoa a tatou, aua o lea e le savili, e le saviligia foi na le gofie. E matuai momoe lelei i lalo pe a mago ia le lau o le laau. Lea e pei e mamago mai ia ona lau, ona o le laau lea na vavae sao mai lava mai le laau la e ola, la e ola i lalo. E i ai la lona eseesega ma le laau la e faamili, aua o le laau la e faamili, e toto sao atu lava i lalo o la ua ola i totonu o le pepa. Ia o le laau lea lea e silasila mai, o lea e i ai vaega ia e mago le lau, ia ona o le laau na vavae mai le laau la e ola i lalo. Le lau la lea a mago e le fai atu ai e fai ai ia lau o fale. O le mafuaaga lena e ala ai ona toto i fafo i i le pa ia le laau lea. Ona o i le auala lea a oo ina tunu, ia, o le vai e gata i luga i i. E fou la le mea lea lea ua tupu i i matou i luma i i le vaega lea o le fanua. Pei o le mea lena lea na ala ai loa ona sei mai ia laau ia, e aumai se i tau toto i i e fesoasoani ai i le taimi o le lolo vaia. O i nei la i Safaatoa Lefaga, o ia o le nofoaga lenei o lea sa amata atu ai ona totoina ia le ia le vao, le vetiver. So i na nofo ai ia lou grandfather lea o Tuala Tamalagi Leuso Mackenzie. Ia o ia lea sa muai totoina le vetiver i nei. Ia ma amata atu ai loa ona faamili. Se i uma la ona tatou agai foi lea i le i le vaega tonu lava o le fanua lea sa amata ona totoina ai le vao ona mo le taofiga o le palapala ma le tafia o le o le eleele i lea vaega. Ae o le taimi nei ua matuai mausali lava ma ma mautu foi le ola laau la ua ola ai ona o le puipuiga a le a le vao. Ia, o le vaega tonu lava la lea sa faapea ona muai totoina ai le vetiver po o le lausovai. Ae silasila mai ai nei, ia, a oo nei la ina timu, e tafia uma mai lava luma i o, e sau uma le vai mai luga to'a i i ma tafia uma ai i le vaega lea. Vaega uma la lea sa leai se laau ua ola, na ola ai. Ia ae silasila mai i le taimi lenei, ua ola uma laau i i le ona o lea ua tele ina taofi uma e le laau lea le vai. Ia le gata foi i ina o le o le palapala tafia, ua matuai tele lava lona aoga, ua leai se palapala e toe tafia i le eleele uma lea. O le laina vao lea e pito i luma, ia o le laina lena sa amata mai ai. Masalo sa totoina i se mea o le 2000, mai le 99 na faamili ai le laau, a i le 2000 lea e i ai le laina vao lea. A e silasila la i ai, e tutusa lelei lava le ola o le vao lea ua fai sina leva ona toto, ia ma le vao foi lea ua fua toto atu. O foliga lava ia mai lava i le amataga e oo mai lava i le taimi lenei. Na pau lava la le mea o le fai ma keu, fai lava ma keu faagata i lalo. O le vao e alu lava e tau i luga, but e tatau lava ona maintain lelei ina ia faapea ona lelei ma manaia foi i se vaai. Toa uma lava lea o le fanua sa le mafai ona ola ai se laau e tasi ona o lona faafitauli lea a oo ina tetele timuga, ia e sau uma lava le vai mai luga i i le vaega lea o le o le fanua agai i lalo i i, aua e pei e malifa. Ia e silasila mai la i ai, ia ua tele le laau ola i totonu o le fanua. Ia o le vao foi lea pei ona silasila mai ai, ua fai sina leva ona toto mai le 2000 agai mai le taimi lenei, ia ua 21 tausaga. Ia a o loo o le ola lava lea faapea ai pei se laau e fou lona totoina. Foliga lava ia o le laau mai le taimi faatoa toto ai seia oo mai le taimi lenei. Tusa o le o le o le mea lea na ala ai ona faaaoga le le vetivai i, o silasila mai i paipa ia, e le e le o i ai se alavai e alu ai i lalo. O le faafitauli tele lava la lea o le galuega lea sa matou faia, e oo loa i le taimi e tetele ai timuga, e tafia atoa le laau, e leai ma se laau e nofo i luga i i. Ia, o le mea lena na ala ai loa ona aumai le vetiva faapea se i tau faasao ai ia le ola laau. Ia o lea ua silasila atu ai, ia o lea ua ola uma lava laau. Sau lava la le, a oo nei la ina timu, po o le a le loloto o timuga, e sau lava le vai lea nofo uma ai lava i i. E nofo uma ai i totonu i i, e leai se, leai se vai e toe tafi i fafo. Ia o le faiga la lea e fai ai, e teu lava e le faapea o le a tuufaua foi, leaga lea le ola lea a le vao. Na e tatau lava ona maintain lelei i lalo lona, ia le laau. Ia e faaaulelei ai foi, o le isi foi lena vaega o le aoga o le laau. Ia, e faaaulelei atu ai foi le togalaau. O le isi vaega lea o le o matou poloketi foi sa faapea ona faatinoina ma le punaoa faalenatura ma le siosiomaga. O le totoina lea o le vetivai i Fagalii tai. Ia pe na silasila mai ai, o le amataga o le poloketi lenei, o i le itu lea, e molimauina foi e nisi o aiga ia, e le i i ai ni mea toto na ola ai. E oo foi se mukia, e le i i ai lava ma se mukia na ola. O i pei e tau fusi atoa mai lava le mea ona e fesootai le va ma le sami sau mai tai i le agai mai le i tai. E oo foi la i le vaega atoa lea, ia lea ua silasila mai i le ola le laau, ia, ua matuai maogaa le ola le laau lea e ola i i. Ia, o le fesoasoani tele foi lena i nai aiga ia o le latou foi ia na molimau i taimi na matou afea mai foi aua e matou te asia sites ia na matou totoina ai le laau. Ia o le latou ia molimau ua tele faamama avega ma le fesoasoani mo latou i latou mea toto. Aua pei o luma i i latou fale sa le mafai ona ola ai ni mea toto e oo foi i se mukia. Ia lea ua silasila mai ai ua lagimeamata atoa lava ia lea vaega. Uso! Uso! Soli, ua. Mai mai ke me ke uso mai. Ka ko ngā rongo re oe mai. Masangi foi le fau o le ingoa lau pa te anga e a. Ai. Ko se se le o le uso ba. Ah. Ine o le ingoa le vao le uso vai a o uso vai. E vai vai. Le uso vai. O fe me ko ko i tiki pepe la au lo fe wa iso. Ke. Ke. A o i lo ke ngola. Tele le aoga o lenei vao. Ilo. Ua manaia o le faasoa Muaausa. E sa maimoa le tatou atunuu i talo, kaamu, o le ava, o le ufi, o le fai, o le koko. A o le polokalame la i le afiafi nei, o le vao. O le vao. Mai mai Fiti o le igoa o le vetiva. Vetiva. Faaigoa nei o le leuso vai. Leuso vai. So o le o le leuso o le puaa lea, o le uso o le puaa, o le suafa lea o le puaa o Muaausa. A o le vai la, ona o le vao lea na taofia le vai. Le isi la polokiki lea le faaaoga ai le laau lea. Ae o silasila i le afioaga lenei, Fagalii. Ua lolo vaia atoa le mea. A vaai la e matuai toe ola ma. Se kama le le taofia le le vai vai. Taofia le eleele. Taofia le eleele. Mai tafi e selo. Lea foi la sa maimoa le tatou atunuu i le fale mataaga fou lea e fai. Lea foi i lalo o le vaega lea le Garden View Landscape. Lea foi la e toto ai ia le vetiva lea, po o le leuso vai. Taofi ai le tafe o alavai foi lea mai luga. Ua talafeauga lelei ma le taimi lenei, suiaiga o le tau. Aemaise la pe a oo ina tetele timu, o le vaivaiga lea o tatou, e lolo vaia pepe uma ai ma mea toto ma. Ia ua lea foi Aoga la lea o le vetiva. Fai mai e lolo vaia, fai mai e le ola ni mea i autafa o le vai. A o lea ua ola ai laau. A o le manaia lava o le fale lea na tatou tai ai, ia, o le paipa lea e sau mai luga, tatau ona tele se Se mea e alu i ai le vai. Ae vaai la i vetiva la e na te taofia, e faatauvaa le vai i le tagata, ae le toe alu ai. Ia ae fai mai o le mea lena a oo ina pa mai le pa alavai, e tafia uma laau ma mea nei. A o le taimi lenei, e le o toe... Ae na faafailele mai le faga le laau. Sau lava mai Fiti, faafailele i Safaatoa le faga, sau ai loa le mea. Ia ua tele. Afai o i ai se aiga o lea e maimoa mai o lea e aafia i le ituaiga faafitauli lea, faafesootai. Garden View Landscaping, sue i luga o le Facebook, sue, tau taugofie. Ae fai mai e 35 le laau e tasi. E manatua la a e alu ma lau 35, ke alu atu maua ai au laau e fia sefulu. O le isi la na mea, e toaga e teu, ma vavae le laau. Ae le faapea na o le toto o le vetiva na e sau la e faamaga ma e, e le e teu foi e moomia foi e le vetiva le ola. A o le mea lena lea e pei o mamago ai, e moomia le teu, aveese le tamamago lea ae teu lelei le laau. Ia ua tele. Tele, tele le faasoa. Manaia foi lea o le ta polokalame. Ioe. Ua ese mai ai i mea na e faalavelave. Ua le o meaai. Meaai. A o lea ua ta galulue i ma vaai le polokalame e aoga mo le natura, aemaise o le siosiomaga, ia ma suiga o le tau. Ae ou te iloa la o le a toe vave ona toe pepe le atinae ma le poloketi lea, ona o lau fealuaiga lea na e fealuai pei o le lola foi lea. Ia, o au asaga lea na ou oso mai ai. Ia, o lea sa maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa a le Afioga ia Muaausa. Fiona Talouli, ia o ia lea o lo o faauluulu i ai le poloketi lenei, aemaise o le vaega o le Garden View Landscaping. Ia le gata i lea, o le faasoa a le Afioga ia Vaimasanuu Sita Matau, o ia lea o lo o galulue faapaaga aua le maketiina o lea foi laau mo le silafia e le tatou atunuu. Tele le faasoa, aemaise e taua mo le suiga o le tau, aemaise o le puipuiga o le tatou siosiomaga mai nofoaga vaivaia ma lolovaia, ia aemaise o le eleele tafia e pei ona i ai le vetiva, ia po o le usovai i lona igoa ua uma ona faaigoaina ai e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Faafetai ia Muaausa mo le faasoa taua, foi le Afioga ia Vaimasanuu Sita Matau, faafetai i le Garden View Landscaping mo le galulue ai i lenei polokalame, ae sili le matou faafetai i le Faleoloa Faatoaga mo le fesoasoani aua le lagolagoina o lenei polokalame. Tatou toe feiloai i le vaiaso muamua. Ia mo le taimi nei, se i mao se i ave ma vetiva se i toto le uso vai. Taoa, se muamua i luga, toso ku leo ai. Ia lea lau kang le koe i luga. Kat, kat, o whekaru. Muamua i lau vetiva. Ia ua whekau ia ia o le ka polokalame. E sao o le faamakuaʻi niu malili. E faagogogē ia o le moegalo le mea ke sau ma oe.